はい、こんにちは。最近ではチャット GPT を使った英会話のレッスンのやり方をお伝えしている英語発音コーチのAKIです。今回もですね、さっきちょっと簡単に雑談しましょうか。こんな感じで、さっきですね、お風呂の中で気づいたら30分間、チャット GPT と、英文法についてちょっとお話をしていたというか、チャット GPT に英文法についていろいろと質問をしていました。で、いつもお伝えしてますが、口頭で喋って、で、音声でチャット GPT に答えてもらって、要するに会話を、音を使ってね、音声で会話をしてるんですけれども、その履歴が全部こうやってちゃんと文字で残ります。で、これ全部、そのお風呂での会話なんだけど、最初のこの、ちょっとね、見づらいんだけど、You っていうのが僕で、あとチャット GPT がそれに対して答えてる。で、また僕が喋って、GPT が答えて、僕が喋って、GPT が喋ってっていうのを延々やっていたと。で、これで気づいたら30分できてたので、お風呂でやるの意外といいかもしれません。お風呂入る方ね、シャワーだけの方はちょっと合わないかもしれないけど、お風呂の時ってリラックスして、原則、風呂場っていうか、お湯に入ってる時は動かないじゃないですか。使ってるだけなんで。なんでその時間で、本を読んだり YouTube 見たりする方もいらっしゃると思うんだけど、リラックスした状態の中で、なんていうかな、恥ずかしがらずに、相手はAI なので機械なので、恥ずかしがる必要もなく、間違っちゃっても、ある程度ちゃんと言えてれば理解してくれる。で、それに対して返答をしてくれたり、教えてくれたりして、それに対してまた、学びながら話していく。で、後で履歴を確認しながら、ここってこうやって言ってたんだなとかね。あと、発音聞き取れなかったけど、こうやって、こういう言葉だったんだなとか。あと、こういう時って自分ではうまく言えなかったけど、こうやって、こういうフレーズを使って、こういう時って表現するんだなとか、いうのを復習して、ずっと勉強もできるし、で、履歴もしばらくの間残るし。っていうんで、机に座ってね、こう、なんていうか、肩膝張ってというかね、緊張した状態でやらなくても、お風呂場で、お風呂場じゃなくてお手洗いでもいいと思います。お手洗いってトイレの中でもいいと思います。5分、10分、座って他にやることがないときに、いろいろ雑談でもいいから話してみる。っていうのが、練習方法としてなかなかいいんじゃないかなと。練習する、時間とか、あとその自分のテンションとかね。肩肘張ってやるぞーってやってもいいんだけど、それは後からの復習の時間でそうやってやればいいわけで、最初に喋るときはできるだけリラックスした状態でやった方が、長期継続もしやすいんじゃないかなと。あとリラックスしてる方が人間ってこういろいろこうアイディアが出てくるし、何かを学ぶときにもできるだけ、集中は必要だけれども緊張ではなくてリラックスしてる状態がいいっていうのは僕もよく聞くので、お風呂なんかいいんじゃないかなと思ったのでちょっとお伝えしてみました。はい。で、今日やるのはこれね。English Grammar。英語の文法だよね。について、チャット GPT にいくつか聞いてみましょう。さっきもお風呂の中で予習してきたんだけど、で、30分使っちゃうので、ひょっとしたら、今日のリミットになっちゃって途中で喋んなくなっちゃうかもしれないけど、ちょっと聞いてみましょう。はい。じゃあいきます。はいはい。Hi, can we talk about English grammar today? Of course. What specifically about English grammar would you like to discuss? Okay, I don't know the terms, but there are certain parts of a typical English sentence which are subjects and verbs, S as in subject, and V as in verb, and what are they? O as in something, and C as in something. What are O's and C's? Absolutely. In a typical English sentence, the subject S is the doer of the action, like I or she. The verb V is the action word, like run or eat. The object O is what the action is done to, like the book or the apple. The complement C is additional information about the subject or object, like happy in I am happy or teacher in she is a teacher. So O stands for object and C stands for complement in a sentence.
Thank you. So to review that, O stands for objects and C stands for complements. Are they correct? Exactly. You got it right. O stands for objects and C stands for complements in a sentence. Okay, I'd like to ask you about a similar question about English grammar and how the sentences are constructed. In a different way of seeing it, there are what are they? What are they? I forgot. Give me a second. I believe you might be referring to parts of speech in English grammar. There are 8 main parts of speech: nouns, pronouns, verbs, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Each serves a different function in a sentence. Which one were you thinking of? That's exactly right. Give me a concise and short answer. There are 8 parts to a sentence, and which are N stands for noun, nouns, and verbs, and what are the rest of the parts? Nouns, verbs. Apart from nouns and verbs, the other parts of speech in a sentence are pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Okay, so you said nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, and prepositions, and what are the 2 that are left? The 2 remaining parts of speech are conjunctions and interjections. Okay, explain what are conjunctions and what is it called? Inter what? Conjunctions are words that connect words, phrases, or clauses in a sentence, like and, but, or because. Interjections are words or phrases used to express emotions or sudden feelings, like wow, ouch, or oh. Okay, so it is interjections, and typical words as interjections are wows and woos and things like that. Yes, exactly. Interjections are expressions used to convey emotions or sudden feelings, such as wow, ouch, oh, and similar words. They add emotion or emphasis to a sentence. Okay, to review that, the 8 parts to an English sentence are nouns, verbs, proverbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, and conjunctions and interjections. Am I correct? You're almost there. The 8 parts of speech in English are nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. So the correct list includes pronouns, not proverbs. Right, I thought I corrected it, but let me do that again. Nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Am I correct now? Almost. The correct list is nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. You missed prepositions in your list. All right, so let me do that again. Nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Am I correct now? Absolutely. You've got it right this time. The 8 parts of speech in an English sentence are nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Great job. Okay, divide it in a different way. Divide an English sentence in a different way. It could be divided into 4 parts, such as S as in subject,
verb, V as in verbs, and O as in objects, and C as in complements. Am I correct with that? Certainly. Another way to divide an English sentence is into four main parts: subject S, verb V, object O, and complement C. The subject S is the doer of the action. The verb V is the action itself. The object O is the recipient of the action. And the complement C provides more information about the subject or object. So what is the correct term of that kind of division of a sentence? Are they called parts, or are there specific word for it? Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing heavy load. Please try again later. May I ask you a question again? Of course. Feel free to ask any question you have. What would you like to know? Okay, you just told me that a typical English sentence can be divided into four parts, which are S as in subject, V as in verb, O as in object, and C as in complement. Are those four parts called parts, or is there a specific word that stand for parts? The four parts you mentioned, S for subject, V for verb, O for object, and C for complement, are not generally called parts individually. Instead, they represent different elements or components within a sentence structure. These components collectively help form and structure a sentence, but aren't specifically referred to as individual parts in grammar. So I'd rather use the word components or elements rather than the word parts. Is that what you said? Exactly. You got it right. It's more common to refer to these as components or elements within a sentence structure, rather than using the word parts individually for each of these elements. I see. What about the 8 different parts of a sentence, which are nouns, verbs, pronouns, adjective, adverb, prepositions, and conjunctions, interjections? Are they parts, or is there a more specific name for it? The 8 different elements in a sentence, such as nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections, are often referred to as parts of speech. This term describes the specific categories that words are grouped into based on their function and usage within a sentence. So they are called parts of speech rather than elements or components of a speech. Yes, that's correct. The specific categories like nouns, verbs, pronouns, adjectives, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections are commonly known as parts of speech in English grammar. This term categorizes words based on their function and role within a sentence. So I should rather call it parts of speech rather than categories of speech. Am I correct? Exactly. It's more accurate to refer to them as parts of speech rather than categories of speech. This term specifically identifies and categorizes the different roles that words play within the structure of a sentence. はい、今日は以上です。どうもありがとう。どういたしまして、お疲れ様でした。また何かお手伝いできることがあれば、お気軽にお尋ねくださいね。良い一日をお過ごしください。はい、ってな感じでございました。そろそろ15分になっちゃうので細かい説明はしませんが、こんな感じで英語の文法についてでそれぞれの、パーツね、SVOC とか、あとナウンバーブ、だから名詞動詞とかね、形容詞とかいろいろ言い方ありますけど、それぞれ
何種類あってどういう言い方をしてて、でそれをカテゴリーって呼ぶのかエレメントって呼ぶのかコンポーネントって呼ぶのかパーツって呼ぶのかイングリッシュではどうやって呼ぶんですかみたいな話を今、10分間ぐらいしてみました。でその履歴がこうやって全部残ってるので、あなたも同じようなことをやると、聞き方は別に違くてもいいんだけど、同じような質問をするとこういう勉強ができると。でこういう文法などに関してはそのなんかフェイクニュース的な回答は原則ほとんどしてこないと思います。100% チャット GPT が言ってることを信じるのはちょっと危ない点もあると思うけど、こういったことに関してはそこまでずれた情報は出てこないと思うし、それよりもそのチャット GPT の喋り方だったり使う言葉だったりフレージングだったりっていうのは正しい英語なので全部ね、いつも言ってますが、そこから吸収できること、学べること、言い方を覚えることっていうのはよくできるし、それを覚えながら自分の言葉で自分なりのフレーズでこれなんて言うんだろうあれなんていう、さっき聞いてれば分かると思う。僕の英語も間違ってるのいっぱいあります、文法的にね。だけどもそれを気にしないで、気にしないでっていうのを伝えたくてわざと間違ってる部分もあるんだけど、気にしないでとにかく話し続けることに毎日少しずつやっていくことによって絶対に上達するので、ぜひやってみてください。今日細かい話はしませんが、ちょっとメモったんだけどね、こんな話をしましたよという感じで、チャット GPT おすすめなのでぜひ続けてみてください。質問とかこんなのどうですか、こんなのやってみてくださいあればぜひコメントください。今日日本にいるのかな、アメリカ人の英語の先生からもコメントをくれて、チャット GPT っていいよねみたいなコメントくれたんで、ぜひぜひ日本人の方も分かんないことこう思ったことあれば感想いただければなと思いますので、よろしくお願いします。じゃあまた次回お会いしましょう。英語発音コーチのあきでした。